Yĩm n ba yir yelle. Karambura bombe, karambura bombe, Burkina ramba karambura bombe. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura bombe tana yimba yile. Ye karambura gomna ye, karambura gomna, Burkina ramba karambura gomne. Angilinda ya nerenda, la faranda ya nerenda. Karambura gomna kana yĩm n ba yir yelle. Karambura bombe, karambura bombe, Burkina ramba karambura bombe. Angilinda ya nebrena, la faranda ya nebrena. Karambura bombe tana yimba yile. Pagb la rapa sẽn get b Savane TV wã ne woto wã n ka to yaa sɩda tõnd zĩnda ne taaba limod ning sẽn loogã 64 wã n yet tɩ Wẽnnaam sakr poore pistã la wɛɛd na n wa ne sõs bulla to yaa sɩda rũndã sõs bullã limod pistã la a wayã tõnd na n goma kũm-yũ yelle. Kũm-yũ yaa bõe? Kũ-bʋg la b boond tɩ kũ-miuugu? Yaa bõe yĩng tɩ b boond ne tɩ kũ-miuugu? Bala kũum yaa kũum yaa sɩda moosã sã n yet tɩ kũ-miuugu yaa kũum la ning sẽn tũ ne sãn-pʋgre a soaba fãa wã me n ki a soabã yaa bũmb n maana t'a ki wa ned n kẽnga wa weoogo tɩ waaf tɩ rũmã la maan kaalem n pa ta yire yẽ me yaa kũ-miuugu we-rũngã wala ãbga bõe-yẽega ka tɩ tõe n yõka neda wa n wãb n kell bũmb ninga tɩ yãmb wa tɩ yãnda yẽ yaa kũ-miuugu ninsaal tõe n yikame t'a sũur puugi t'a wẽga yõore tõe n tũu ne wala sãrbo tõe n tũu ne a wa zoe n tɩ loe zĩig ninga sẽn na ki pa re ba rɩka bũmb sẽn tõe n kʋ neda n koɛ a menga yẽ soabã yaa kũ-miuugu la kũ-miidã sõora yaa wʋsg la na yãlsa wotone n kẽ wegs bilfu sã yaa ne tõnd moose tõnd zãada kũ-miuug wãn wãna yaa sɩ tɩ dĩin dãmbã sẽn wa wã yɛla wʋsg tekame tẽebã pa yembre yãmb sã yaa kirist neda yãmb tẽebã yaa sẽn be Biblã pʋgã la yãmb tik n tũude yãmb sã yaa lislaam me yaa Kʋrãana ne a hadis rãmbã la yãmb tik n tũude la kʋdemdã me tara b sẽn tik bũmb ninga n tʋmd kũ-miuugã sã n yaa tɩ kũ-miuug n sa a yɛla ne kũ-rãmbã taabã pa yembre ned sẽn bẽ n ki a ne ned sẽn ki kũ-miuugu b tʋʋmã pa yekd taabe bala sã yaa ne tõnd moonse kũ-miuugã a tara yɛl sẽn pʋgda tɩ yãmb sã n pa gũus y menga yel pʋgd sa tõe n lebg wa maana yɛla taaba kiida loogr poore rẽn so tɩ kũ-miuug sã n ki pa bas tɩ kaoos la mum ye kũumã sẽn ki wa ye tɩ b tara la mumbu la ne pa yell ye a sẽn ki zĩig ninga la b mumda la yaa bõe yĩng tɩ pa tõe n dɩka n kẽng yiri sã mik t'a kii weoogẽ yaa bõe yĩnga tɩ ba yaa tẽngã pʋg la a kiyã bɩ pa na n dɩka a mumi nebã fãa yaadẽ wã na n tall n zãag zĩig bilf ne tẽngã n tɩ mumi n yaa sokrem sẽn sokde sã yaa mogd noor la a kiyã wa wa koom n de a soabã yaa mogdã noor la b mumda sã yaa so zug sẽn pʋgre yaa sora noor la b mumda la b maan woto wã pa yetɩ yaa kʋɩɩng n tar-ba tɩ b na n dɩk n kẽng yire b tõe n maana wotone la bũmb ning sẽn kɩt tɩ moosã maan woto wã wilgame tɩ kũ-miuugu yɛl n pʋgda t'a sã n kaoos yɩngã yel bãmb me le maanda yella tʋʋm paas sãn talla n wa yiri a le wata ne yɛla taab n paas a tɩ nebã taab n na n pʋglge kũmiu me sã n mumsa pa le bukde. Yãmb sã n buk kũ-miuugu, a soaba koɛɛ menga, yaa ned n koɛɛ, a fãoome, yaa rũng n koɛɛ. Yãmb sã n buka y sẽn mumã wã poore, a wata ne neb sõor sẽn yɩɩd yãmb sẽn buka wã soaba, tɩ bãmb me na n ki kũ-miid wala yẽ a tɩ ta a bõegdame n wa ne zu-beed n kẽ tẽngã. Kũ-miuug me le pa rɩkde n kẽn n tɩ pɩʋ tẽng ye. Sã n da yaa pĩndã, yãmb sã wa rɩk kũ-miuug n na n tɩ pɩʋ tẽnga, tẽn-kãng rãmbã meng pa sakde. Dẽnda yãmb gill tẽngã pa tʋkda wa tɩ pɩʋ tẽngã ye. Rẽ sota sẽn ki zĩig ninga be la yãmb soalgda. Bala yãmb sãn talla n tɩ pɩʋ tẽngã, yãmb pɩʋ tẽns nimsã fãa zu-beed n paad beene. Tɩ yel-beed sẽn wẽnd wala bũmb ning sẽn kʋ nedã tõe n paam tẽn-kõng rãmbã me. Rẽ wa ne b mumã zĩiga ninga sẽn ki wã. Na yeta ra zãag zĩiga wa bõeege. A bukdame d sẽn yeelã, d miime tɩ naoor wʋsgo tẽn-bɛdẽ wã, b mi wã yãka zĩis yaa wa yaad zĩiga, tɩ b na n lebga lame t'a lebg neb gãas zĩisi. Tɩ baa waoodg ka menga zĩis n be be n da yaa yaado n lebg neb gãas zĩisi. Sã n lebg woto tɩ b na n bugs kũ-rãmbã, kũ-miid sã n be be, rog mika rãmb tara b tʋʋmd n tʋʋmdẽ tɩ b yaool n buki. Pa rɛ b sã n buka woto, pa tõe tɩ yell pa wa tẽngã ye. Rẽ so tɩ kũum sẽn yaa miuug buudã fãa, b pa sakde n basa t'a kaoos yɩng ye. Bala sẽn kaoos yɩnga, a bõegdame n wa ne yɛla taaba n yaa yembre. Yiib soaba, yãmb sã n muma n lebg n buka, yãmb sẽn bukã wã, sabab ning sẽn kɩta ki wã, sabab kãng tõeme n kʋ neb a taab n paas mamsgo, wala b sã n wẽ ned ne bugra n kʋ. Pa reb a menga wẽ a meng ne bugra n kʋ, tɩ yãmb dɩka n tɩ mum. Yãmb sã n wa tɩ buka yaoogã daare, bɩ bãng tɩ sabab kãng tõe n le maana tẽngã. Sã n pa neb n wẽ taab ne bugraado, yaa neb n wẽ b mens ne bugraado. Dẽnd moosã minim la wotone, tõnd pa naaga ne dĩinã ye. Ba dĩinã sã moẽem wã boondame tɩ tawhiidu. N maan fãa yaa Wẽnnaam mi tiiri. Rẽ so tɩ moẽemdã wã yãtame tɩ kũum fãa zama zẽnga tɩ b rɩk kũumã n tall n pɩʋ tẽmsã fãa wa a ba yirã n wa mumi. D yãta rẽ. Kirist nebã wã me d yãta rẽ. La yaa bãmb tẽeb la wotone. Tõnd moosã tẽebã a yaa toore. N pa tɩ b tara bʋʋm ye. La tõnd sẽn togsda yaa bãng bũmb ning sẽn kɩte tɩ moosã maan woto wã. Ba toɛɛgã tẽngrã yaa d kõ vẽenem. Tõnd buudã ade tõnd moorã pʋgẽ, nebã sẽn da vʋɩ to-to, na yɩla tɩ d ra menemsd d kʋdemda ye. Dẽn sã woto m saam-biisi, limor kãngã pistã la a wayã, tõnd gomda kũ-miuug yelle. Kũ-miuugu yaa kũum sẽn n ki ne tiigre, pa yetɩ wa sẽn bẽ n ki ye. Bale nina tõeme n yik bãag tɩ yaa bã-koɛɛ t'a ki, pa yẽ soaba ye. La sẽn tũ ne sãn-pʋgrã, boond ne soaba tɩ kũ-miuugu. Kũ-miuug me a zu-loeesã yaa wʋsgo. N da togsa sẽn loog poorẽ, bale kũum sɩbgr yell beeme, t'a pa yẽ goam la d sẽn gomda ye. Sã n mikame tɩ kũ-miuugã yaa ned sẽn wẽg a meng yõore, yẽ me zãaba yaa toore. Na wʋsg b pa soaada koom, b pa toeend fuug n muma, pa põengda zugu, la d tɩ sã n ki bala, a sẽn koɛ a mengã to-to wã la b rɩkda n solg wotone. Na yɩ tɩ ned a to ra wa maan sẽn wẽnd wotone. Yã sɩbgrã yaa n wilg poorẽ dãmbã tɩ b ra wa maan wotone. Dẽn b saam-biigi sõsga saam-biisi sõs-kãngã n boond tɩ toɛɛgã tẽngrã, a limor pistã la wayad na n yãlsa la wotone. La d na n waa ne sõsga to limor pis-naasã pʋgẽ tɩ boond tɩ pugbu. Pugb yaa bõe? Pugb yaa bõe? Dẽn Wẽnna kõd wãnkato tɩ le paam taaba limor pis-naasã zugu. Y bark sẽn zĩnd n kelg tõnda.